Ааспыт Иэйэхсит тыынынан оҕо буолан кэлэбит. Ийэ куппутун ис турукпутугар ситэри тардан илдьэ сылдьар буоллахпытына, олоҥхобутун куппутуттан, сүрбүтүттэн араарбат буоллахпытына, харахпыт көрөрүттэн дуоһуйар, астынар, көтөҕүллэр сүргэбит санаа курдук салаллар буоллаҕына, кулгаахпыт кэрэ тыаһын-ууһу, чыычаах хаҥатын, көтөр-сүүрэр күүгээнин дуоһуйа астына истэн, ис тыыммыт туруга тупсар буоллаҕына, сыты ылан, айылҕабыт тыынын дуоһуйа тыынан, дириҥник эҕэрийбит үтүө күүспүт бу ис турукпутунан, сис мэйиибитинэн тирэнэн турар тирэхпитигэр дылы ийэ сирбитигэр дьырылаан бараларын ис турукпутуттан ылынар буоллахпытына, айахпыт амтаннаах аһынан тугу баҕарарбытынан, ис турукпутун нүөлүтэн киллэрэн сэниэни-силбэни биэрэр буоллаҕына, дьоччоҕуна ийэ куппут уһуктаҕас. Ийэ кута уһуктубут эрэ киһи айылҕа киэҥин дэлэгэйин ылар. Ийэ кута утуйбут киһи муос-муоска, тиис-тиискэ харсан, киирсэн, кытаатан бу дойдуга түргэнник эт киһи элэйэр, кыа киһи ылайар. Бу үүнэн турар мас курдук, төбөтө чыпчаала имигэс буолан, хайдахтаах да тыалга-буурҕаҕа кини хотторбот. Улахан силлиэ холорук кэллэҕинэ харан кытааппыт сиринэн онон тостор. Ол иһин былыргы эр дьоннор барахсаттар оҕолорун уһуйалларыгар, иитэллэригэр чараас эйгэлэрин, ийэ куттарын, бу ийэ тыыннарын кытта ситимнээн иитэллэр, уһуйаллар-такайаллар. Ол курдук буойуҥҥа уһуйуллубут киһи эрдэттэн чараас эйгэтинэн өстөөҕө тугу гыныахтааҕын эрдэттэн билэн иһэр буолан, утары хапсаҕай туттууну туттан кини кыайыылаах тахсан иһэр. Күрэс былдьаһыыга күөн көрсүүгэ чараас эйгэ ийэ кута салгын санааннан ийэ буор куттары кытта ситимнээх эйгэтэ арылыннаҕына бу хоһуун айылҕа күүһүн тэтимин ис туругар иҥэринэн кыайыылаах тахсан кэлэр. Былыргы бүтүн күүстээх дьоннор балтараа туонна кэриҥэ тааһы өрө көтөҕөн, салгыны киллэрэн, сири-халлааны кытта бу дьүөрэлэһиини оҥорор дьоннор оҕо курдук үөрүнньэҥ, ийэ курдук элэккэй, сытыары сымнаҕас, айылҕаларын таптыыр, харыстыыр, тугу көрөллөрүттэн дуоһуйан астынан ырыа ыллыыр туругар сылдьар дьоннор айылҕаларынан, айыы тыынын көмөтүнэн ити курдук сүдү күүстэрин көрдөрөллөр. Ийэ кутунан арыллыбыт киһи алгыстаах суола өрө көтөҕүлүннэҕинэ, өбүгэлэрбит барахсаттар этэн-кэпсээн кээспиттэрин хабан ылан уолун арынан эт бэйэтигэр иҥэринэн, олоҥхолуон баҕарбыт киһи олоҥхоһут буолар, уу дьулайа сис мэйиитэ арыллыбыт киһи хаһан эрэ ким эрэ эппитин ийэ кутунан ылынан, ону үс түүннээх күнү быһа кэпсээн сэһэн оҥостон саҥарыан сөп. Сүргэтэ көтөҕүллүбүт, санаата табыллыбыт, үөрбүт манньыйбыт киһи оһуохайа уһун түүнү быһа буолар. Айылҕа эйгэтинэн арыллан ийэ кутун толору, үс кутун толору ылыммыт киһи, ол киһи хоһооно табыллар, ырыата айыллар, Уран тарбахтаах уус өрө көтөҕүлүннэҕинэ, үтүө күүстэр тардыыларынан айылҕа сүүрээнин сүмэтин сөпкө ылынан, ол ону бэйэтигэр иҥэринэн, эт бэйэтинэн тутан-хабан оҥорон чочуйан уран тарбахтаах уус буолар. Сир түннүктэрэ ытык кырдьаҕастар, айылҕа кистэлэҥ киэҥ билиитин көрө-истэ сылдьааччылар, ийэ куттарынан көтөҕүлүннэхтэринэ ханна туох буолбутун буолуохтааҕын барытын ситимин силбэтин холбоон быһааран бу сиэр-туом кэмигэр дьайыылары оҥороллор. Булчут бэртэрэ ийэ күүстэринэн биири биэс гынан, биэһи биэһэн гынан үөскэтэри, төрөтөрү, элбэтэри, дэлэтэри ылыммыт сатаабыт буоллахтарына, бу түөлбэлээн олорор булчут сиригэр көтөр-сүүрэр тохтуур уйаланар, кыыл таба онно хорҕойор, ол онно айылҕа маанылаах булда-алда ол эйгэҕэ төрүүр-үөскүүр төлкөлөнөр, биир биэс буолар, биэс биэһэн буолар. Бу түмүгэр саргылаах саха дьонноро айылҕаларын ситиминэн арыллан олорбуттара. Бу билиҥҥи үйэҕэ үбү-харчыны тардарга ийэ күүстэрэ арыллыбыт дьоннор биири булбуттара биэскэ кубулуйар, биэһи булбуттара биэһэн буолар. Үлэҕэ-хамнаска, дьону-сэргэни кытта алтыһыыга ыараабыты, кытааппыты тоһутар судургу. Куттал ыгыллыы кэллэҕинэ киһи дойдуга кута-сүрэ айманан кэлэр. Көтөҕүлүннэххэ, үүннэххэ айылҕатын эйгэтинэн аартыктар арыллан кэлэллэр. Үөрэ сылдьар киһини хайдахтаах да тургутан көрөр күүс кыайбат. Көтөҕүллүбүт күүс ийэ тыын күн уотун кытта ситимнэһэр. Күнтэн көнтөстөөхпүт, айыылартан арҕаспытыттан тэһииннээхпит. Күн тыктаҕына хараҥа халбарыйарын курдук бу көтөҕүллүбүт үрүҥ күүстэн хараҥа суох буолар, ил-эйэ тардыллар. Ол иһин эр дьоннор бүгүн толорубутун ылынар, үс куппутун ситимниир, ону дьүөрэлээн, өй-санаа аҥардастыы сатыылаан турар кэмин чараас эйгэннэн көтөҕүллэн көстүбэккэ эрэ дьайа, көрбөккө эрэ көрө, истибэккэ эрэ истэ турар тула эйгэбитин кытта сыһыаннастахпытына, Ийэ куппут сөпкө тыллан-тиллэн көтөҕүллэн кэллэҕинэ, кэрэ эйгэлэрбитин кытта сыһыаммыт ситиммит сатаннаҕына, тапталбыт тыллан-тиллэн көтөҕүллэн үрүҥ күүс буоллаҕына, дьиэ кэргэҥҥэ оҕо уйата оҥоһуллан ол биһигэр сөпкө ийэҕэ тапталынан уһуйуллар-такайыллар, урукку кутун-сүрүн сөпкө уһугуннарар идэтин талаанын ылар буоллаҕына, эр киһи алгыстаах тыынынан аналын толорор. Дьиҥ айылҕатынан сири ийэ диэммит, ийэ ньээкэ биһик курдук бигэнэммит, бу манна үөскүүбүт, төрүүбүт, сайдабыт, үүнэбит. Халлааммыт аҕа күүс. Аҕа халлаантан аан ийэ дойду ситимэ олохсуйа турар. Ол иһин дьиҥ эр күүстэрин ылбыт дьоннор өркөн өйдөөх буолаллар, аргылаах санаалаах буолаллар, томоонноох толкуйдаах буолаллар. Аан ийэ дойду тутуллан турар сүүрээнин сүүрбэтин, бу сүүрүгүн барытын сатабылга иҥэрэн сөпкө эргитэллэр. Бу эргиппиттэрэ сөптөөх үөрэх буолар, уһуйуу буолар, такайыы буолар. Сөптөөх дьону-сэргэни кытта сыһыан буолар, ситим буолар. Бу туругу туппут киһини бар дьон батыһар, киниэхэ сүгүрүйэллэр. Бу киһи сатабыла көлүөнэттэн көлүөнэҕэ уйгу-быйаҥ буолан, сатабыл билии буолан аргыланан барар. Ол иһин дьэ бу туруктарбытын барытын сөпкө тутардыы, билигин аал уоппутунан уолланан, алгыһынан, тыыннанан, өрө көтөҕүллэн Үс куппут үтүө күүһүн сүрүннээн биэрээччилэри кытта ситиммитин оҥороммут, чөҥөрө чүөмпэ курдук өбүгэлэрбит туһанан-дьаһанан олорбут үтүө күүстэрин тардаммыт, толору куттаах буоларга айылҕабыт аартыгын арыйыаххайыҥ, үтүө күүстэрин үрдэтиэххэйиҥ, сиэрбитин ситэриэххэ, туоммутун толоруохха. Сүрэх-быар сылаанньыйдаҕына, аал уот эмиэ көтөҕүллэр, чэпчиир, сырдыга сыдьаайар, араҥаччылыыр алыптаах күүһэ аан ийэ дойдунан тарҕанар. Эн аал уоппут иччитэ Бырдьабытык, кыырык түһүмэн, хатан тимиэрийэ, аан уххан тойон сириэлимэ кырдьаҕас, бэттэх көрөҥҥүн күлүм аллаай, антах көрөҥҥүн мичик аллаай, Бу холумтаҥҥар мустубут эр бэртэрин, элик туйгуннарын, хахаһаарыннарын, Ньурба төрдүлэрин, илистэрин, ситимнэрин, үүнэр-сайдан үтүө ыччаттарын бука барыларын илииҥ сылааһынан эмэрий, көхсүҥ сылааһынан угуттаа, үтүө күүһү, сырдык санааны, иэйиини истиҥи, көтөҕүллэр сардаҥаны, ийэ тыыммытын, ийэ куппутун, ийэ өйбүтүн сир ийэттэн көтөҕөн, киэҥ халлаантан кэлэр үтүө күүстэри кытта, уйгулаах алгыны кытта, таһаарыылаах таһымнаах олохпут кэрдиистэрин тэтимин кытта ситимниирдии умайаҥҥын, төлөннүрэҥҥин, тула эйгэҕэ күн уотун сылааһын тардаҥҥын, итиини-илгэни олохтооҥҥун, тапталы үөрүүнү сыдьайаҥҥын, айылҕаҕынан бар дьоҥҥун араҥаччылас диэммит, эн диэки хайыстыбыт, эн үтүө күүскэр сүгүрүйдүбүт, үс хаттыгастаах үрдүк мэҥэ халлаан үрүт өттүгэр үктэллэнэн үөскээбит күрүө дьөһөгөйтөн төрүттээх аргылаах аха дьонноро буолабыт. Ол иһин ийэ куппутугар чугаһыыр, көтөҕүллэр, үүнэр, сайдар, чэпчиир аартыкпытын арыйаары, сырдыгы, ырааһы, кэскили кэрэһэлээммит маҕанынан, маҕан сылгы сиэлинэн айах тутан аартыкпытын арыйабыт. Барыллыбыт аартыгынан үтүө, көтөҕөр, үрүҥ күүс эрэ бу холумтаҥҥа түһэн, харгылаах саха тыынын кытта ситимнэһэн, бу дойдуга олохсуйан олорор эр бэртэрин элик туйгуннарын кытта ситимнэһэн, көхсүнү кэҥэтэн, санаатын уһатан, чэпчилээн, тыыннатан, ыгыллыы-тууйуллуу кэмигэр дьэ бу айылҕабытыгар арыллан кэлэр үтүө сүүрээннэри арыйарга ити курдук айылҕабыт эйгэтинэн арыллан турабыт. Араҥаччылаан сылдьааччылар бука бары чараас эйгэннэн ийэ куппутунан, салгын санаабытынан буор эйгэбитигэр айылҕабыт, бу төрөппүт төлкөлөөбүт оҕолорун көрөр-истэр таһымнаах таһаалаах үрдүкү үрүҥ күүстэрин арыйсан биэрэн иһин диэн Бу сир ийэттэн ситимнэһэрбитигэр орто дойдуга кэлиэхпититтэн араҥаччылаан арчылаан сылдьааччы Ийэ дойдубут иччилэрин бука барыларын ыҥырабыт. Ийэ тыыннаахтар, ийэ иччилэр бука бары бэттэх диэки буолуҥ, уолан уолаттаргытын, куттарын сүрдэрин толору буолалларыгар айылҕаларын эйгэлэрин араҥаччылаһарга холумтан тула буолан хас биирдии киһи диэки үтүө сүүрээни ыытан араҥаччылаһа, арчылаа сылдьыҥ диэн алгыһынан тыынныбыт. Бука бары төрүттээхпит, уустаахпыт, хантан хааннаахпытынан, кимтэн кииннээхпитинэн, туох идэлээх, хатабыллаах өбүгэлэрбит көлүөнэлэрин ситимин утаҕын, идэтин талаанын тута сылдьарбытынан бары ыллыктаахпыт, суоллаахпыт, иистээхпит, таһымнаахпыт, таһаалаахпыт. Бу көмүскэһэ харыстаһа сылдьааччылар, сэттэ тоҕус көлүөнэлэр Биһиннибитигэр олохсуйбуттар, биһиэхэ оҕо буолан кэлээччилэр, биһи сатабылбытыгар, билиибитигэр, кэҥээбиппитигэр, үрдээбиппитигэр, оннук таһымнаах оҕолор куттара сир ийэҕэ олохсуйан үөскүүрүгэр суолу-ииһи арыйааччылар, сир түннүктэрэ тыккыдьаҕастар, сайаҕас санаалаах хотун эдьиийдэр бэттэх диэки буолуҥ, үөрүҥ-көтүҥ, күлүм аллайыҥ, мичик аллайыҥ. Уолан уолаттаргыт айылҕа тыынынан арыллаан, сымнаан, чэпчээн, сүргэлэрэ көтөҕүллэн, айылҕа эйгэтинэн арыллан эрэллэр. Тоҕус хаттыгас добун-маҕан халлаан үрүт өттүгэр үктэллэнэн үөскээбит үҥэр-сүктэр үрдүк айыыларбыт бука бары үүт маҕан аартыккытын арыйан, дьоллоох ийэ ньээккэ түһүлгэҕэ түһэн, бу Дьөһөгөй оҕолорунан, кинилэр сыттарынан, кинилэр ыырдарынан, кинилэр аналларынан, кинилэр уйгуларынан бүдүрүйбэт сүһүөхтэринэн төрүттэнэн турар үрүҥ күүстэригэр сүгүрүйэрдии холумтан төрүттээтибит. Ол онно уйгу-быйаҥ тыына буолан түһэн, эр күүһү элбэтэн-дэлэтэн өрө көтөҕөн, өркөн өй гынардыы ийэ күүһү илгэлээн-быйаҥнаан сир ийэни кытта ситимнээн, сир чэгиэнин туттарардыы, айылҕа үтүөтүн, кэрэтин, өҥүн, тыынын, быйаҥын иҥэрэрдии суолу-ииһи арыйсан биэриҥ диэн алгыстаах тыыммытынан арыллан турабыт. Дьэ бу көтөҕүллүбүт күүс туохха нааданый диэтэххэ, атааннаах-мөҥүөннээх аан ийэ дойдуга олохсуйбут, тургутан көрөр, киһи аймах үөскэппит атааннаһыы эйгэтинэн тургутуһуу эбин оҥорон, дьону-сэргэни кэйиэлээн эрэллэр. Бу кэмҥэ чэпчээбит эрэ киһи инники ыалын-хоругун, олоҕун уйгутун сөпкө ылыммыт киһи олоххо аналын толорордуу айылҕатыгар алгыһынан арыллыбыт киһи инникитигэр хардыыны оҥорон тэтимин туругун сир ийэни кытта ситимнээбит киһи чэгиэнин илгэтин илдьэ сылдьыбыт эрэ киһи чөл туругунан сылдьан ыарыыны кытта ыалласпакка, ыарыыны-сүтүүнү кытта, хомолтону кытта ити курдук хоонньоспокко айылҕатын эйгэтинэн арыллар эрэ аналлаах буолла. Ол иһин чэпчээбит күүспүтүнэн, үөрбүт-көппүт, көтөҕүллүбүт үтүө майгыбытынан айылҕабытын кытта ситимнэһэргэ, ыалыһар быарын ыһымныырга айылҕабыт эйгэтинэн дьэ бу арыылаах алаадьы курдук, аламаат курдук Бу курдук минньийэн, астыйан, чэпчээн тураммыт айылҕабыт киэҥин дириҥин ылынан эрэбит. Булуммуппут эрчим буолан киирэн ис турукпутугар иҥтин, айылҕа уоҕа буолан киһиэхэ ити курдук эйгэтигэр киирдин, кыынньар көмүс курдук испитигэр кыынньан-көөнньөн иитиллибит күүспүт эр күүспүтүнэн таххан, хатаабатахпытын хатыырга, билбэтэхпитин билэргэ, көрбөтөхпүтүн көрөргө, айылҕаттан айыллан кэлэммит, бу хааччахтартан төлө көтөн тахсан, арҕаспытыттан тэһииммитин айыыларбытын кытта холбоон, ол тэтимигэр таһаатыгар орто дойдуга оҥорбуппут барыта Таҥара таҥмытын курдук табыллан иһэрин курдук, Айыы уола арыйсан биэрэрин курдук айымньылаах олохпут арыллан иһэрин курдук, олохпутун уолталаахтык олороммут көлүөнэлэргэ үтүө үөскэппит тыыммытын биэрэр, бэссэр курдук сөптөөхтүк арыллан олорорбутугар сиэрбитин ситэрэн, туоммутун толорон, элэ-была тылбытын этэн, эйэҕэс турукпутун тутан, кубугудыйа айылҕабыт эйгэтинэн арылла сылдьабыт. Арҕаһыттан тэһииннээх айыы дьонноро, көхсүлэриттэн көнтөстөөх күн дьонноро, дьэ бу көөнньүбүт, кыынньыбыт, көтөҕөр үрүҥ илгэбитинэн, аспыт үрдүнэн, айбыт айыыларбыт ийэ куппутунан суоллара-иистэрэ аһаҕас буоллун диэн айылҕабыт эйгэтинэн арыллан турабыт. Үрүҥ күүспүтүн өллөйдөөччү, ийэ тыыммытын илгэлээччи, сир-халлаан ситимин туттарааччы, олохпут оҥкулун оҥорсооччу, айымньылаах олоххо алгыстаах тыыны арыйааччы, айбыт айыыларбытыгар уруй-айхал этиэҕиҥ, үтүө күүһү ырааҕынан эргитиэҕиҥ, күүһүн-уоҕун, өҥүн-тыынын холумтаҥҥа тардыаҕыҥ, сүрэхпитигэр-быарбытыгар иҥэриэҕиҥ, айылҕабыт күүһүнэн сатабыллаах, күүстээх, уохтаах, инникилээх, кэскиллээх, тулуурдаах, дьулуурдаах буолуоҕуҥ диэн айылҕабыт эйгэтинэн уйгутун туһаайыаххайыҥ, өрө көтөҕүллүөххэйиҥ. Уруй-айхал! Уруй-туску! Айхал-мичил! Дьэ билигин биһиэхэ үтүө күүстэринэн аттыбытыгар сылдьан алгыстаах тыыны кынаттаан өрө көтөҕөөччүлэрбит, дьөһөгөйдөрбүт барахсаттар буолаллар. Бүгүн ытыары ымнаан, налыйан, күүстэрин-уохтарын иҥэринэн, кындыа кыһыҥҥа бэлэмнэнэрдэри күөхтэн уобалаһаары, өҥү күнэтиини иҥэринээри, бар дьон холкутуйбут туруктарыттан кинилэр эмиэ санаалара уһаан, кэтирээн, үрдээн таһымнарын тутан туралларыгар биир ситимҥэ киирбиппитигэр махтанаммыт, дьэ бу кинилэр биэрэр орто дойду өрө көтөҕөр үтүө күүстэртэн ыралаан уйайыныгар улуу тунах кэмигэр ыһыахпытын ыһабыт. Уоттаах харахтаах, сөрүгэр кулгаахтаах, налыы сиэллээх, лаппаҕар самыылаах, түөттүүрэм туйахтаах дьөһөгөйдөрбүт барахсаттар бу үтүөнү, үрдүгү, таһымы, таһааны, уйуктааҕы, тулуурдааҕы бука барытын эһиги оҥороҥҥут, харгылаах хаҕаҕыт дьонун кытта ситимнээҥҥит, алгыстаах аан ийэ дойду таһымынан дьэ бу курдук араҥаччылаһа, арчылаһа сылдьаҕыт. Бу туораах тылыннарбыт барахсаттар көлүөнэ ситиминэн, өбүгэлэрбит күүстэринэн үтүө эйгэни төрүт күүс оҥостоҥҥут төрүөхтэргэ биэрэргэ үөрэнэ уһуйулла такайыахтаахтар. Онон дьэ бу ийэ биэлэргититтэн итии сылаас тыыны иҥэринэҥҥит, сүһүөххүтүгэр тураҥҥыт, сир-халлаан ситиминэн дьоҥҥутун айылҕаҕытын бу айыы дьонноро көрдөһөр үрдүк суолларын ааспыттарын тугу барытын арыйсан биэрэр иһэр буолаат диэн айылҕабытынан эһиэхэ санаабытын тиэрдэбит, алгыспытын этэбит, ыра баҕа санаабыт ыллыктарын оҥоробут, эһигини кытта биир ситимҥэ киирэбит. Күрүө Дьөһөгөйбүтүгэр Уруй-айхал! Уруй-туску! Айхал-мичил! Ытыктабыллаах тумус туттааччыбыт, күөн анньааччыбыт, куолу арыйааччыбыт, өрө көтөхсөөччүбүт, эр күүһэ элбэтээччибит, сир ийэни кытта ситимнээччибит, олох бу уораҕайарыгар бар дьону сирдьит буолааччыбыт, бар дьоҥҥо сирдьит буолааччыбыт. Эн кутуҥ-сүрүҥ киэҥэ-куоҥа, илгэтэ-быйаҥа, дьоҥҥо-сэргэҕэ үтүө, өрө көтөҕүллэр үрүҥ күүһэ эрэ үөскэттин диэн. Бу эн амсайбыт аһыҥ ис туруккуттан сүрэххин быарыҥ манньыйыытыттан айылҕаҕа бу сымныыр көтөҕүллэр үтүө күүһү үөскэттин диэн. Ол үөскээбиккэ ыра баҕа санаабыт барахсан санаатынан тугу санаабыппыт барыта орто дойдуга туола буола туруохтун диэн. Бу кураан күннэргэ итир былыттар түмсэннэр, самыыра ардаҕа аҕаланнар, сири быйаҥнаатыннар, илгэлээтиннэр диэн. Бу турбут уоттарбыт киһи айылҕатын эйгэтиттэн чэпчээбититтэн, уу кута уһуктубутуттан, ол дьайыытыттан уостан сүтэн, намыраан, аччаан, сүтэн, симэлийэн бардыннар диэн. Ити туруктары барытын тутаммыт, дьоммут-сэргэбит, оҕолорбут, ыччаттарбыт Ньурба улууһуттан өбүгэлэрбит үтүө күүстэрин иҥэринэн, киһилээх киһи, киһиттэн киһи, киһилии киһи буоланнар, ааттарын ааттатан, орто туруу дойдуга көлүөнэлэр ситимнэрин, эргиирдэрин оҥостон, оҕо уйбутун уйгутун быйаҥын тарда турдуннар диэн. Үөрэхпит, билиибит, сатабылбыт барыта айылҕа эйгиитинэн, дьиҥ сөпкө, дьиҥ кырдьыгынан, дьиҥ иэйиинэн, күүһүнэн хананан, хата халаллан бардын диэн. Быйыгын дьэ айылҕабыт эйгэтинэн маанылыыбыт, куккун-сүргүн күүһүрдэҥҥин бар дьоҥҥор суолгун ситэри-тилэри көтөҕөн арыйан биэрэргэ көрдөһөбүт. Күндү бар дьоммут, эҕэрдэ тыл бэриллэр Ньурба оройуонун аҕа баһылыгар Алексей Михайлович Иннокентьевка. Күндү биир дойдулаахтарым, ытык-мааны ыалдьыттар, Ньурба улууһун киэҥ көҕүстээх эр хоһууттара, бастатан туран, алгыс түспүтүнэн, ыһыах күнүнэн эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Мин махтал тыллары этиэх тустаахпыт биһиги киэн туттар киһибит Алгыстаах Уйбааҥҥа маннык дьикти ис хоһоонноох уонна ураты эр киһиэхэ уол оҕоҕо аналлаах алгыс ыыппытыгар. Бүгүн иккис сыл буолла. Биһиги тунах ыһыахпыт саха дьоно-сэргэтэ саҥа сыла Көссөр, көрүлүүр, билсэр түгэннэрэ атын баай таһымынан бара тураллар. Аан дойду үрдүнэн, сириэбит үрдүнэн дьаам ыарыыта кэлэн, элбэх хааччахтыыр миэрэлэр киирэннэр, биһиги сахалар биһиги төрүт бырааһынньыкпытын, ыһыахпытын атын таһымынан ыытабыт. Ол гынан баран хас биирдии киһиэхэ, сахабын дэнэр киһиэхэ, сүрэҕэр-быарыгар ыһыах ырыата, тойуга, оһуохайа, көрө-нара, күрэҕэ барытыгар сүрэҕэр баар буолуохтаах. Маны хас биирдии киһи хайдах ылынарынан. Бүгүн манна биһиги бу саҥа технология көмөтүнэн эр дьоннорбутугар, эр хоһууттарбытыгар, уолаттарбытыгар Ньурба киэн туттар дьонноругар, Ньурбаны Ньурба дэтэр дьоҥҥо-сэргэҕэ бу эр киһи алгыһын ыттыбыт. Хайа муҥун бириэмэ да кэллэ, Ньурба эр хоһууттара, эр дьонноро киэҥ көҕүстээх, кыраттан санаата түспэт, олоххо дьулуурдаах, тулуурдаах буолуоххайыҥ. Биһиги төрүттэрбит, биһиги убайдарбыт, эһээлэрбит, киэн туттар дьоннорбут билиҥҥи көлүөнэннэн. киэн туттар бириэмэлэрэ кэллэ. Эр киһи уол оҕо олоҕу илиитигэр ылыахтаах. Дьиэ кэргэн туруктаах, чөллөөх буолуругар эр киһиттэн тутулуктаах. Биһиги бу кэнники бириэмэлэргэ эһигини кытта бииргэ үлэлэһэммит, биир санааҕа киирэммит Ньурба улууһа инники күөҥҥэ таххарыгар үлэҕэ-хамнаска, спорка, культураҕа, экономикаҕа, атын салааларга кэлэр ситиһиилэр диибит. Иккис тыныылыаххайыҥ Ньурба улууһун эр дьонноро, эр хоһууттара, күтүөттэрэ, уолаттара. Үлэ барар хаһан баҕарар биир киһиттэн тутулуктаах, хас биирдии киһиттэн. Тугу саныыра, олоххо ыала, саҥарар дьоннор бааллар. Дьиҥэ-дьаҥа, төрдө-ууһа суох дьоннор. Биһиги кинилэртэн тэйэ хаамаммыт Ньурба улууһа инники сайдыытыгар Ньурбалыы, Ньурбалар аттарын түһэн биэрбэт курдук Ньурба эр дьотторо, уолаттара, күтүөттэрэ бииргэ буоламмыт, түмсэммит Ньурба улууһа инники сайдыытыгар үлэлиэххэйиҥ уонна хамсыаххайыҥ. Барыгытыгар Ньурбалыы хоһуун буоларгытыгар, Ньурбалыы тулуурдаах, дьулуурдаах буоларгытыгар ыҥырабын. Бары сүһүөхпүтүгэр туруоххайын. Дьэ бу тумус туттар күөнэнньэр киһибит алгыстаах тыынынан, дэлэгэй хаҥатынан, айылҕатын арыллыбытынан, ол эйгэтигэр киирэрдии үс куппутун ситимнээммит, айымньылаах айар олохпут аартыгар хардыылары оҥорордуу туску туһаайыахха, саргы салайыахха. Уруй-айхал! Уруй-туску! Айхал-мичил! Туску! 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 Дойдубут барахсан эр хоһууттара, ыраахтан-чугастан мустубут ытык-мааны ыалдьыттарбыт, ытык ыһыахпыт маанылаах аһын саамал кымыс амтаннааҕын, кыынньар кымыс бастыҥын, арыылаах алаадьы минньигэһин Үтүөлээх эт күндүтүн хас биирдииһин амсайан астымыт диэн эр курдуктары күүндүрүүнүн көмөлөһөөччү уу кистэн биир күн эргииринэн алгыс түспүт түһүлгэтин амтаннаах аһын ылан Олбохпутугар тиийэн, аһаан, уйгу быйаҥын түстээҥ, чэгиэн, чэбдик буолуҥ. Хааллараҥа дии. Раз.